Good morning guys. Nangahoy akong magulang guys. Diri sa ilang farm guys. Mao ni among farm diri guys. Oh, yan. Nami diri guys. Good morning kaayo guys. Daghan na siya kahoy guys. Kay murag kauwan no na pod guys, mao na tapok-tapoko niya iyang kahoy. Di ba to? To, hi po daw oy. Hi, hello. Hello. Napadjud siya kanding guys oh. Buntis ni iyang kanding guys oh, lami kay ihawon. Papaitan na to ni guys. Kato mga baka. Maglitson mi diri baka guys kanang pag magpakasal gud siya guys. Yan.